122 номер ҫине шӑнкӑравсем йышӑнма тата 20 ҫын хутшӑннӑ. Халӗ вӗсем вӑтӑрӑн. Тухтӑр патне ҫырӑнмалла е шур халатлине киле чӗнмелле. Ҫак шӑнкӑравсене те малашне вӗсем йышӑнӗҫ. Ку поликлиникӑсен ӗҫне кӑшт ҫӑмӑллатмалла. Кун пирки паян кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен штаб ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Сыватмӑшсене шӑнкӑравласа тухма ҫук е кӗтме тӳр килет. Сахалтан та 7 минут. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ку, паллах, питӗ нумай. Ҫакна шута илсе 122 номерпе йышӑнакансен хисепне ӳстернӗ. Малашне ку номерпе вӑхӑтлӑх ӗҫлеменнине ҫирӗплетекен хут та уҫма пулать. Ку енпе хальлӗхе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ республикӑра кашни кун ӳсет. Иртнӗ талӑкра 382 ҫын аптранӑ. Вӗсенчен ҫурри – тӗп хулара пурӑнакансем. Районсенче те лару-тӑру ҫивӗч. Уйрӑмах Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Куславкка, Комсомольски тӑрӑхӗсенче. Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируса ачасем ытларах ҫаклатнине палӑртмалла. Ҫак кӑтарту 14 муниципалитетра хӑпарнӑ. Район центрӗсенчи шкулсене те инҫет мелӗ ҫине куҫармалла. Ачасем йышлӑ пӗлӳ ҫурчӗсенче чир сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Эпидемиологи лару-тӑрӑвне начарланнине кӗтмелле мар, кая юлма пултаратпӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. 18 ҫула ҫитмен ачасене прививка тума республикӑна пӗр пине яхӑн доза килнӗ. 75 ача сыхлӑх эмелне ӑша яртарнӑ ӗнтӗ. Раҫҫей Федерацийӗнчи тӗп санитарный врач йышӑннӑ тӑрӑх халӗ контактра пулнӑ ҫынсен карантинра 7 кун кӑна лармалла. Юлашки ултӑ уйӑх хушшинче чирлесе ирттернисене е прививка тунисене карантина кайма кирлӗ мар. Ку йышӑну кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулнипе кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен сыватмӑшсене шӑматкун та, вырсарникун та ӗҫлеттерӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов хушу алӑ пуснӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.